Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, re a o amohela hape he sabateng sena se molemo, sabateng se monate, sabateng sa Morena Modimo. Re re phutholoha he o late dihlomo tsa hao tsa Bebele jwalo jwalo, re tlo ithuta mmoho le wena sabateng sena se molemo. Tsatsing lena Morena Modimo o kgethile mohlanka wa hae Ntate Kgatledi ke enwa pela rona mona hore ebe yena a tlo re ngwathela bohobe ba letsatsi lena. Ntate Kgatledi a ko ba hlabe ka madume babohi ba hao. Babui ba ratehang ba Sesotho Sermons, ke rata hore ke le dumedise ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Ba bang ba hore lana ra kopana le bona pele ka nnete se re le nakonyana, empa monate ke hore Modimo o sa re bolokile bohle. Ke a leboha. Amen. Mohi ya motle ya ntseng a o tsamaisetsa ke ha wa ka mehla ke Thapelo wa Letete, ke Letete la Mohale ya reng ho wena ha re keneng tshebeletsong ya morena tsatsing lena re tlo ithuta, re tlo kgang metsi ana a maphodi ho tswa ho yena ka kotloloho hoseng hona. E re he ke dula ke o hopotsa jwalo ka mehla hore re otla ka mahlakore a mabedi, re otla ka YouTube-ong ka mona, re otla le ka Facebook-ong ka mona. Bobedi ba tsona di re fela Sesotho Sermons and Programs, YouTube Sesotho Sermons and Programs, Facebook ke choose my ikgethela. Hopola he hore he metswalle ya hao, bana beno, basebetsi mmoho le wena, bakereki mmoho le wena, o ba hopotse he o ba romelle link ena he batho ba morena lenaneo le monate lane le se le qadile jwale batle se ke ba fetwa he mohi e motle. Haeba o na le dipotso, haeba o na le dikopo tsa thapelo, o na le ditlatsetso, mohlomong therong ena eo tsatsing lena re tlo e fumana ka molomo wa Ntate Kgatledi o bo so di type leboteng moo he, re tla di sheba boleleng ba beke ebe re kgutlela ho wena ha beke e tlang e qala kapo boleleleng ba beke yone ene re tlang re e shebile. Ke re he ntle le ho senya nako ke tle ke o meme Mohi re tsebe ho inamisa dihlooho thapelong ha re mema monga mosebetsi ona ho etella pele. Ha re rapeleng. Ntate wa Morena le Mmoloki wa rona Jesu Kriste, ntate ya hae lehodimong, ke rona bana ntate re iname ho wena bonamelo ba maoto a hao hape sabateng se seng hape se molemo se monate. Re tlile ho tla ithuta ka wena Jehova. Re thuse dipelo di nolofale, dikelello di bulehe, le mmele ya rona e namolohe ha monate, itukisetse ho tla utlwa ditaba tse monate tsena tseo tlo fa tsona ka moholo wa rona Ntate Kgatledi. Re kopa ka tsela e kgethehileng Ntate o hlonolofatse yena eo o mo kgethileng. Ntate Kgatledi o ko mo fe mantswe ao wena fela Jehova o ratang hore a tle a arolelane le rona letsatsing lena. Ena a tle a kokobele ho tlotse wa phahama wena qetellong ya letsatsi. Ke na le kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. Ka nnete e re he Mohi ke o hopotse sehloho haeba ha o ka ba bona poster-a e ntse e matha mona hore sehloho se re fela ngwana o di fetotse. Ngwana o di fetotse, o sontso utlwa hore ke sehloho se leng hore se manoni ha bohloko. Taba tse ka mono di monate ha bohloko. E re dumelle moholo wa rona Ntate Kgatledi a tle a re qhaqhollele tsona hoseng hona wa Sabata. Ntate Kgatledi e re ko siye ngwana mme le babohi ba hao ke bana Morena Modimo a o hlonolofatse. Ke lebile mohlanka morena. Ke a leboha ntate, Modimo a o etse hantle. Dankie. Ke lebile ntate. Babui ba kgabane ba Sesotho Sermons and Programs, ke kopa ke boela ke le dumedise hape ka lebitso la Morena Jesu. Mme ntle le ho senya nako ka ditaba tsa rona, sehloho se boletswe, mme ke sona seno se re tla re bua ka sona. Bana beso ba ratehang, ngwana o di fetotse. Ngwana o di fetotse ke sona sehloho se re buang ka sona kajeno. Tsatsing la kajeno ha re tla re bua ditaba tsa rona di tlo itshetleha bukeng ya Tshenolo, kgaolo ya 13 ho qala ka temana ya 11
ho isa ho ya 17. Mme ke kopa ke tle ke bale ditaba tsa Bebele ho tloha kgaolong ya 11. Ka ba ka bona sebata se seng se nyolohang lefatsheng, se nang le dinaka tse pedi tse jwalo ka tsa konyana, sempa se bua jwalo ka thakong. Sa etsa ka matla ohle a sebata sa pele pontsheng ya sona, mme sa etsa hore lefatshe le ba ileng ho lona ba rapele sebata sa pele seo leqeba la sona le bolayang le neng le fodile. Hape 13, sa etsa mehlolo e meholo ho isa le ho theola mollo lehodimong hore o wele lefatsheng pontsheng ya batho. Sa thetsa ba ileng lefatsheng ka mehlolo eo se filweng matla a ho etsa pela sebata, sa bolella ba ileng lefatsheng hore ba etsetse sebata se neng se hlabilwe ka lerumo sa ba sa pholoha setshwantsho. Sa fuwa matla ke temana 15 a ho kenya phefumoloho setshwantshong sa sebata hore setshwantsho sa sebata se tsebe ho bua, se etse le hore ho bolawe bohle ba hanang ho kgomamela setshwantsho sa sebata. Mme sa etsa hore batho bohle ba banyane le ba baholo, ba ruileng le ba fumanehileng le ba sa ruang le ba ruilweng, ba amohele letshwao letsohong le letona la bona, le ha e le phateng tsa bona, le hore ho se be motho ya ka tsebang ho reka le ha e le ho rekisa ha a sena letshwao kapa lebitso la sebata kapa palo ya lebitso la sona. Lentswe la Modimo ke leo le buile. Ngwana o di tjhintjhile Mosotho wa heso, ngwana o di tjhintjhile moi ya kgabane. Taba ke ena moo e teng. Buka ya Bebele eo re e badileng mona e re isa ponong e bonweng ke Johanne kgaolong ya 13 la buka ya tshenolo, moo a reng o bona sebata se nyolohang lefatsheng. Mme polelong ya hae mona ha bua ka sebata se nyolohang lefatsheng, o bua ka sona a bile a re se bonahala se etsa dintho tse tshwanang le tsa sebata sa pele, ebile se batla hore se etse hore batho ba rapele sebata sa pele, ba se etsetse letshwantsho ba se kgumamela. Ena re bolella hore kgaolo ya 12 ke kgaolo e nngwe e tshwereng manoni a mang a sebata sena se re sa tlo bua ka sona kajeno. Empa sebata se nyolohang lefatsheng ke sena se ho thweng Bebele a hlalosa se na le dinaka tse pedi tse jwalo ka tsa konyana, sempa se bua jwalo ka drakone. Dumela ke hlalosa taba ena fela ke e beha ka mokgwa o bobebe. Johanne dintho tsena tsa di bonang mona ponong ya hae di na le seo di se tshwantshang. Ha o bue ka dibata tsa dinyamatsane tsa dilalome mona temaneng ena, empa ho ipuelwa ka ditshwantsho tse supang ho hong. Mme ha o bala buka ya Johanne ya tshenolo, o bala le buka ya Daniele, di a hlalosa bana ho bolelwang ha o bua ka dibata. Mme ha o bua ka dibata, Bebele e supa hore ho bua ka mebuso le dinaha. Mme mona ho bua ka naha eo ha o bua ka yena ho thweng e nyoloha lefatsheng. Temana 11 mono re e nyoloha lefatsheng, mme e na le dinaka tse pedi tsa konyana. Dumella ha ke hlalose mona hore ha o bua ka naha e nyolohang lefatsheng, boprofeteng ba Bebele mona ho bua ka naha e hlahang moo senang batho, hobane Bebele e hlalosa hore moo nang le batho ba bangata ho bonwa metsi. Ha o e bala kgaolong ya 12 o bona sebata seno se re sa tlo qoqa ka sona mona ho thwe sona se tswa ka hara metsi, empa sena se nyoloha lefatsheng moo senang metsi. Ke tshwantsho sa naha eo ho buang ka yona mona. Mme baithuti ba boprofeta ha ba hlalosa taba ena mona, ba dumellana hore naha eo buang ka yona mona ke naha ya America. Ke naha e qadileng moo ho neng ho sena setjhaba se sengata, jwalo ka moo batho ba bangata ba ileng ba balehela
America ba neng ba tswa teng e leng Europe. America e ne sa dula e sena batho, empa o no sena setjhaba le mmidimidi le letshwele le lengata le tshwanang le la moo batho ba neng ba fallela America ba neng ba tswa teng. Mme ke hona mona moo ho buang ka yona e le naha e tshwantshang sebata se nyolohang lefatsheng. Mme sena le dinaka tse pedi tse jwalo ka tsa konyana. Ntumella mona ke mpe ke hlalosa hore konyana ha se mang ka hare o bebile mona ha se Morena Jesu. Mme e bonahala America e tshwere dintho tse pedi tseo e di tsheditseng tse kang kare e tshwana le Jesu, e tshwana le bo Kriste, e tshwana le ntho tse kang ke tsa Modimo. Mme ke ditokelo tsa batho le ho se kopanye bodumedi le puso. Mme dintho tsena tsa ditokelo tsa batho tsa ho rapela le ho se kopanye puso le taba tsa bodumedi ke dintho tseo di entseng hore America e be naha eo ba neng ba baleha Europe kwana ba fallela teng, ba ile ba utlwa e ba fa tshepo ya hore ha hona ka tsatsi le leng leo naha ka boyona e tla ba lwantsha e ba tsekisa ditaba tsa tumelo. Hobane ha ba dumela se ba se dumelang, ba tla dumella hore ba sebeletse Modimo wa bona ka bolokolohi bohle. Mme melao e etswang ya naha e tla etswa ho lwantsha botlokotsebe bo e kabang bo ka ba teng, fela ha hona moo mmuso o tla iphumana o ka hatella batho ditabeng tsa bodumedi bo ba bo dumelang ka molao wa bona wa ona e leng mmuso. La ho jwalo ke ne ke hlalosa taba ena ya dinaka tse pedi tse jwalo ka tsa konyana. Empa mona Bibele e re empa sona sebata seo sempa se bua jwalo ka Drakone. Mme a bua ka Drakone mona Bibele ya e hlalosa bukeng ya Tshenolo kgaolo ya 12 e re ha o bua ka Drakone o bua ka Diabolus le Satane le noa ya kgale. Kore ha o bue ka mang kapa mang. Jwale ho thwe naha ena e bonalang e hlaha mo ho senang batho ba bangata e tla bonahala ena le melao e metle e tsheditseng ya tokoloho le ditokelo tsa batho haholo tabeng tsa bodumedi, empa e tla bua jwalo ka Drakone. Jwalo ka se ke tshilo ke re Bibele e hlalosa Drakone e le Satane, e bolela hore mona naha ena ho na le ditaba tse tla re ha e di bua le melao e tla re ha e etsa ebe melao e tla makatsa, e ke melao ya diabolosi kapa ke melao e kgahlanong le thato ya Modimo. E re mona temaneng ya 12 sebata sena se tla etsa ka matla ohle a sebata sa pele pontsheng ya sona sebata seo sa pele, mme se tla etsa hore lefatshe le ba ileng ho lona ba rapele sebata sa pele seo leqeba la sona le bolayang le ne le fodile. Ha ke no bua ka sebata sa pele ke batla nne ke tjho jwalo, ke tla bua fela ka sena sa bobedi seo ke seng ke hlalositse hore baithuti ba profeta ha ba hlalosa ba re ke naha efeng, jwalo ka ho bua ka sebata ho bua ka naha. Mme mona ho thwe naha ena e tla etsa ka matla ohle a sebata sa pele hore ba ile lefatsheng ba rapele sebata sa pele seo se batlileng se shwa ke leqeba. Mme temana 13 re bona hape naha ena e tla etsa mehlolo e meholo ho isa le ho theola mollo hodimong hore o wele lefatsheng pontsheng ya batho. Ibele e etse temana 14 hore ba ile lefatsheng ka mehlolo eo se fuwe matla kapa naha ena e fuwe matla o etsa pela sebata e tla bolella ba ile lefatsheng hore ba etsetse sebata sane sa pele se tshwantsho. Baeso mmuso ofe kapa ofe le lelapa lefe kapa lefe setshwantsho sa lona o se bona ka melao e bewang. Lelapa ha o batla ho bona setshwantsho sa rona ke lelapa le jwang, o tla mamela melao e mono bona bana ba teng dintho tsa teng di etsuwa ka tsela efeng. Ha melao e le siyo
e mo le mong a fitla ka nako a ratang, e mo le mo etsa ka mokgwa a batlang ka teng, ke setshwantsho sa bookamedi ba lapa leno hore ke lelapa le loso, ke lelapa le o lahlileng fela, ke lelapa le senang taolo, ke lelapa la mofuta ona o tla fumana hore le bana ha ba batla ho nyala kapa ba batla ho nyalwa, batswadi ba tla hla ba tjho ngwanaka ha hona molao lapeng leno, ska ba ya lapeng leno. Jwale le naha mona ha o bua ka yona mona ho thwe ho bua ka setshwantsho sa naha, le teng ho bua ka melao ya naha eno. Naha ha o batla ho tseba hore ke naha ya bohateli kapa ke naha ya kgotso kapa ya tokoloho, o tla mamela melao ya teng, mme melao ena ya teng e tla hle o fe hore na hantlentle o sebetsana le naha ya mofuta ofeng. Mme mona ho thwe sebata sena se tla thetsa ba ileng lefatsheng ka mehlola ya sona, mme se ba etse hore ba etsetse sebata sane sa pele setshwantsho. Ka mantswe a mang ba tla etsa melao e tshwanang le melao e entsweng kapa e neng e sebetsa tlasa sebata sa pele. Mme taba ena e o jwetsa hore tabeng tsena tse re buang ka tsona, hoja re sa tlo bua ka sebata sena sa pele fela, se bohlokwa hobane ho etsa melao e tshwanang le ya sona kapa e tshwanang le sebata seno ke taba e bonahalang e le kgubung ya tsamaiso ya sebata sena se nyolohang lefatsheng. Mona temana 15 e re sila sa fuwa matla a go setshwantsho sona seo America e se entseng kapa e entse gore batho ba se etse e se fe phefumoloho. Ka mantswe a mang, taba ena e tla sebetseha ka taba tsa democracy, hore melao e etsuwang e etsuwe e hlaha bathong, e hlaha setjhabeng. Ha e no ba taba e kang ka re hlaha pusong ya America e tla e hatella, empa e tla hlaha e hlaha ka hare ho setjhaba, ho hlaha batho, mme yona e tla e fa phefumoloho. Ka mantswe a mang, yona e tla e fa bophelo, e tla e fa ho ata, e tla fa le tlhompheho, e tla e fa le ho ananelwa ke dinaha tse ding tse ngata, hobane jwale e hlaha ka hare ho batho melao ena. Mme temana ya 16 ere mme sa etsa hore batho bohle ba banyane le ba baholo ba ruileng le ba fumanehileng, ba ruweng le ba ruilweng le ba sa ruang, ba amohele letshwao letsong le letona la bona le diphateng tsa bona. Jwale temana 16 mona e se hlahisa taba e nngwe mona ya letshwao, le mme letshwao lena ho bua ka lona ke le ho thweng batho ba lefatshe kaofela ho tla thwe ba le amohele matsong a matona le diphatleng tsa bona. Taba ena le yona e fupere molaetsa o mongwe o ikgethang o hlokang re tle re utlwisise baeso. Taba tsena mo di isang teng ke hore ho tla ba le melao e tla hatella batho fela e bonalang e hlaha ka hare ho batho, ka hare ho bongata ba lefatshe. Mme melao ena e tla be e hatella batho ntlheng ya tumelo hore ba etse dintho ka tsela e tshwanang le tsela eo sebata sa pele seo batho ba neng ba baleha Europe ba neng ba baleha sona. Ba ne ba baleha kgatello ya tumelo ya hore ba ne ba rapediswa ka tsela eo ho batlang sebata sena sa pele, mme sebata sena ha ba ne ba sa mamele se ne se ba bolaya, se ba hlorisa, ba qetella ba tswiletswe ho tlase, ba balehela America moo ba neng ba batla tokoloho teng. Ka mantswe a mang, taba ena ka bobebe bo kgethehileng, melao e tla ba teng e hatellang batho hore ho etswe dintho tse sa nepahalang tse kgahlanong le matswalo a bona, le matswalo a bona haholo a tumelo. Mme melao ena e tla ananelwa ke lefatshe, ebe America e fa bophelo, e fa matla, e fa seriti, e fa ho ananelwa ke lefatshe. Jwale ebile e re mona hape, mme se tla etsa hore bohle ba banyane le ba baholo ba etse taba ena. Empa ha ba sa etse jwalo, ba tla tingwa tokelo ke temana 17, ba tla tingwa ditokelo tsa ho phela ka bolokolohi. Ha ke re ka bolokolohi ke bolela hore ba tla sitwa hore ba ka reka, ba ka rekisa,
ba ka phela mme jwalo ka ha re tseba hore batho ba ngata ba phela ka mokgwa wa thekisetsano e ka ba thekisetsano ya tjhelete kapa e ka ba thekisetsano ya ho ananya dintho wa mpha mabele ka ho fapone dintho tsena kaofela ke dintho tse etsang batho ba phelang ba tseba hore ba tswele pele ba tla tingwa tokelo tse jwalo ha ba bonahala ba hana ho nka letshwao lena diphatleng tsa bona le matsong a bona. Ke batla hore ke mpe ke hlalose taba e nngwe mona eo Bebele e buang ka yona mona. E reng ke bale ke qala taba tsena hape temaneng ya 15 ke o hopotse mmu ya Kgabane. Re ntse re sehloho sa ka jeno sa ngwana o tjhintjhile. E re mona temana sa fuwa matla a ho kenya phefumoloho setshwantshong sa sebata hore setshwantsho sa sebata se tsebe ho bua se etse le hore ho bolawe bohle ba hanang khumamela setshwantsho sa sebata. Temana 16 mme sa etsa hore batho bohle ba banyane le ba baholo ba ruileng le ba fumanehileng ba sa ruang le ba ruilweng ba moele letshwao letsohong le letona la bona le phatleng tsa bona. Taba e Bebele e buang ka yona mona ha e bua ka batho ho amela letshwao mohlomong re qale ka lona hore na ebe hana ha o bua ka letshwao ho bua ka Bebele e na le tlhaloso tse pedi tsa matshwao mona. E na le letshwao la Modimo, e na le letshwao la sebata. Sebata se na le letshwao la sona ka mokgwa le sebetsang ka se sebetsang ka teng. Ha ke no ya hole ka ditaba tsena hobane hona le mo ke batlang ho ya teng. Mme bokgutshwanyane bo teng Bebele e ruta hore letshwao la Modimo ke sabata. Modimo hore bana ba hae ba tla tsejwa ka ho boloka sabata. Mme letshwao la sebata ke letshwao le kgahlanong le poloko ya sabata kapa ke tshebetso ya letsatsi leo le leng kgahlanong le poloko ya sabata. Mme mo re leng teng ka hare ho bo Kreste letsatsi le kgahlanong le la sabata le bolokwang ke ba Kreste ke poloko ya Sontaha kapa ke letsatsi la Sontaha. Jwale mona ha Modimo a re la hae ke sabata mme sebata sena sona sa lona e le Sontaha. Hona le taba e teng mona e reng Bebele e ruta hore naha ya America ka matla a yona le ka tshusumetso ya yona eo theng batho bohle ba tla hanana le taba ena se tla etsa hore ba bolawe kapa ba time monyetla ho phela ka bolokoloi le wa ho reka le ho rekisa le ho phela ka katleho. Taba ena ya letshwao lena ho amohelwa letsohong ehlile ke taba ya hore batho ba le amoetseng kapa ba tlamelwang ho ba le amoele ka ho sebetsa ha bona. Letsoho le letona ra tseba hore ke ha o bua ka lona ho batho ba bangata ntle le batho ba maqale ke letsoho le batho ba sebetsang ka lona. Mme batho ba tlo etswa hore ba phethahatse taba ya ho mamela le ho latela letshwao lena la sebata leo ke le hlatsitseng mona hore ka bokgutshwanyane bo boholo ha la Modimo e le sabata lena ke Sontaha. Taba ya poloko ya Sontaha le tshebetso ya teng ba tla ba dintho tseo ba di phethahatsang ka matsoho a bona le ka maphelo a bona le ka tshebetso ya bona. Ka mantswe a mang le ho roba sabata ya Modimo ba tla e roba ka hobane taba ena ba e sebetsa ka matsoho a bona. Hape mona ha o bua ka hore ba tla le amohela diphatleng tsa bona ho fapana le kutlwiso eo batho ba bang ba be le yona hore kana ba batho ba tla tjheswa kapa ba tla ngolwa ka di-laser kapa ba tla kengwa di-microchip. Bebele yona ha e bua ka taba ena ka ha boko phatleng mona ke hona moo kgopolo le monahano di leng hona teng. Sebata sena se tla etsa hore batho ba nkele taba ena hlohong, ba nke taba ena ebe yona eo ba sebetsang ka yona mehopolong ya bona dikelong tsa bona. Ebe taba eo ba e kgolwang, ebe taba eo ba e ananelang, ba e amohelang. Ka mantswe a mang ho amela letshwao lena letsohong le phatleng ko bolela hore motho o tla kgodiseha ke taba ena kelellong ya hae a ba e phethahatse bophelong ba hae. Empa bohle ba tla hanana le taba ena ke bao bona ba tla ba bothateng. Taba ena ho batho ba bangata ba ba Kreste ba dumellanang le boprofeta bona ba mamelang boprofeta bona e be qaka hore na
taba ena e tla etsahala jwang batho ba modimo lefatsheng la democracy, moo batho ba nang le ditokelo, moo batho ba ka itsekang le makgotleng. Ke ne ke batla hore ke tle ke re ho wena ngwana o ditjhintjhi. Taba ena eo re dumelang hore e thata hore e ka etsahala. Batho ba heso, ha o sheba nalane ya lefatshe, wa bona hore ditaba tsena ke ditaba tse tla etsahala ha bobebe. Ke re ke ha bobebe jwang? Ntumelle ke tle le wena ngwaneso ya ratehang, ka hore ke tle ke o fe nalane ya lefatshe la rona le re phelang ho lona, moo ke batlang ho tlo hlokomela hore ha ngwana a ditjhintjha, o ditjhintjha ka pele ha kae, ha bobebe ha kae. Lefatshe le re phelang ho lona, ke batla ho le nka mekgahlelong ya nako e bitswang the 19th century, e leng bo 18 mammang. Ke nakong eo ditjhaba tsa Europe di neng di sebetsa ka matla ho ikaba ka lefatshe e le mokgwa wa ithuisa. Ne di tswile ka mokgwa matla di hapa dinaha tse ngata, haholo tsa Europe, haholo tsa Africa le tsa South America, mo le tsa Asia. Di la tsa etsa jwalo dinaha tsa makgowa ho batho bohle kaofela bao e ne se makgowa, ne di ba tlatlapa hore ba wele tlasa tsona. Ha ke bua ka o tlatlapa, ke hle ke bua ka o tlatlapa hore o no ka etswa hampe o sa tsotellwe hore motho ka tsela efe kapa efe, bane o no tsamaya o nkwa hore ka nna ba ha o motho le hantle. Mme di la tsa sebetsa jwalo, tsa etsa dintho tse ne di bitswa dikoloni, tsa di hapa lefatshe lena kaofela. Ho fihla nako eo ho bonahalang hore ka re di hapile lefatshe kaofela, mme jwale tse neng di se di sa bonahale kapa tse neng di sa kgona hore di hape tsona tsa Europe, tsa qetella jwale di qala hore di korotle, di nahane hore ka nna ba di tla tlameha hore jwale ho ikatiseng ha tsona di hape hona Europe mo. Taba ena ya tswela pele empa ya kgaphalletsa lefatsheng kapa mehleng ya ngwahakgolo e bitswang ya 20th century, e leng ka bo 1900 mona, mo tloha maqalong a teng, ha e santsane se tsa qala mororo ona wa dinaha tsena tse neng di sa hapa lefatshe wa hla wa matla haholo, tsa qala hore jwale di tlere naha tse ding tsa Europe. Mohlomong tse ding tsa tsona di hle di tlere hobane ha di tlerile tsona sentse di hapile lefatshe, ha di tlerile ntlokgolo lefatshe le no sentse le la bona mo bana le dikolone teng. Re ka hopola ka ho tlolwa naha e kang ya Germany eo babusing ba yena ba babedi nakong ya bo 1914 ho ya ho 1918 ba ileng ba hla ba qala hore ba hape dinahanyana tse ntseng nyane tsa Europe mono. Mme nthena ila etsa hore dinaha tse ding tse neng tse di shebeletse tsa Europe di bona hore nthena ha e ntse e tswela pele e tlohellwa ka tsela e tjena, e tla kekela e qetelle e fihlile ho tsona, le tsona di be bothateng. Yaba di se di kobetella Germany, di lwantsha, yaba ho ba le ntho e bitswang ntwa ya pele ya lefatshe. Ka mora dilengwana tse seng kae fela, mohlomong tse ka nnang tsa ba 10, yona Germany ya boela hape ya tsoa mui hape ka motho ya neng a bitswa Hitler. Yane wa pele ke ono ke Kaiser, Wilhelm Kaiser. Jwale ena ya ileng a fihla matleng ka mokgwa matla le yena, a ba qala ho hapa dinaha tse ding hape le yena, ke o thweng ke Adolf Hitler ka dilemo tseno tsa bo 1939. Yaba ho qhomantwa hape moo eo dinaha tsa Europe di la tsa boela tsa rabo ho etsa lebang tsa homela Germany kgetlo lena tsa e ruthuta tsa e hlaka nqane hore e ska ba hlola e ka iphumana e ka etsa mesebetsi e tjena. Ke be ke bolela hore ha e ka ba Germany fela e etsang taba tsa mofuta naha e ileng e qetella e bitswa USSR. Naha ya Russia ila qala hore iphumane e hapa dinahanyana tse ding tse haufinyana le yona ka tsona nakonyana tse atametseng tseno, hobane le bona ho no sena mo ba itharolang diphaka teng ho bontsha matla a bona. Ba sheba mehenyane ya dinaha tsa Europe mane e hapile lefatsheng kwana, jwale ya ba le bona ba itharolla ka hore re tla hapa tsena tse haufi le rona.
mme taba eno ile a tswela pele ha qetella ho etsa dintho tse ngata mono tseo pula qetella ho so ba le ntho ting dinaha tsa Europe ka mora hore di bone hore bothata bo teng tsa qetella di se di lwana le Russia e neng e bitsa USSR ka nako eno di tseka lefatshe lena leo e leng la Europe motho o ka le bitsa jwalo hobane jwale USSR ne bonala e nama ka tsela ene ntse hapa ka yona na tse ding tsa Europe tse di sa dumela le yona tsa ikopanya tsa etsa ntho e bitswang NATO yaba USSR le yona le tsena kaofela tseo e ne se di hapile tse ipapise le yona di etsa ntho e bitswang Warsaw Pact mme yaba lefatshe le qala ho kena tsitsipanong ya mororelano o ikang ka jwale ho tla lwanwa ho so tse kwantwa e nngwe fapaneng le yani e ono thuka lefatshe taba tsena di la tsa etsa hore ho be le moferefere wa tsitsipano e tshabayang lefatsheng wa ba le ntho e bitswang Cold War ena ila etsa ho dinaha tsona tsena di bitswa tsa bophirimela e leng tsa bo NATO e leng Europe le bo America di bopelane hantle ka Sesotho ntho ene bitswang Cold War ke ntho ka bitsang e ne le nako ya sebopele le sechameli naha tsena di ne di chamelane di rorelana di kokosetsane dikoto le dikotjane hore mang ha ka fosa fela wa hlakore le leng ho tla nkga o sa bola empa nakong yona eno mororelano ono wa tsona bula wa qetella o fela tututu ha nako entse iya ha ke batlo nka nako ya nalane ka taba tseno hona mo ke yang teng ke tatetse mo ntlo e tshang teng lefatshe ka morao mono le la ba khotsong eo ka e bitsang hore hantle e ne le khutsong e ne se khotso ha kala kwalo empa e le khutsong lefatshe la tswela pele ka boemo bana bono mme wa ba le dintlafalo tse ngata ntse re le nakong ya ne re bileng ka yona ya hore ke ngwaga kgolo ya 20th century e leng ena bo 1900 la ba khotsong mme ha khotso e ba teng dinaha tse ngata di a intlafatsa wa tswela pele ka ntlafalo e kgolo mme le mane mo dinaha tsena di rorelana di lantsa qetella di se di dumellana ho sebedisana mmoho mo hula ha qetella ho ba le ntho tse tsweng ke bo United Nations Organization mo kopanang teng ho lokisa ditaba tsa lefatshe ho khotso e be teng ho ska na halwana ho be le botsitso mono ke mono ho no tswa tlekwe e kgolo haholo ya leleme le taba ya ntho ka bitsang hore dinaha di ne di ikopanya di ipopa mme ke mo ntho e bitswang diphallelo ilang ya qala teng diphallelo tsa qala ho di tote dinaheng tse ngata tsa America le tsa Asia le tsa haholo South America le tsa Asia le tsa Africa hobane jwale naha tsena e ntse le hona di ntseng di lokolwa ka tlasa bokoloni mme di ne di bonala di futsanehile mme di sa bone le rona di tswa le kae yaba dinaha tsa Europe di qala hore di defend to ke diphallelo tsena di fanwa ka moya o e kang ka di thusa hore dinaha tsena di tseba hore di iphumane empa mabaka a ileng a nnete a diphallelo tsena e ne le hore batho bana ba fuwang diphallelo kapa dinaha tsena tse fuwang diphallelo di tsebe hore na beng ba tsona ke bo mang di tle di ska tsa iphumana di tshwana le dintja tsa Seloma Mofepi di tseba hore le nako Mofepi enwa a ka batlang hore mane United Nations ho vote ka tsela itseng ba ska nna ba sokodisa Mofepi ba kwaloka ba tshwarela hape diphallelo tsena morero mong a tsona e ne le hore naha tsena di ska ba tsa qetella di intlafatsa di iphumana ka botsona di tseba hore nako ena kaofela ho na le Mofepi ya tla di thusa mme di ska tsa inahana di ska tsa iphumana di ska tsa iketsetsa yaba dinaha tse ngata tsa Africa tsa Asia le tsa South America di welwa ke boemo bona mpe ke hlalose mona moya kgabane hore ha dinaha tsena kaofela tse ileng tsa welwa ke boemo bona dinaha tse kang tsa bo South America le tsa Asia di ile tsa nna tsa itlhotlhora butle ho sa bonahale e ka ka di tiseng kapa se ditone mahlo hore di iphumane empa tsa Africa tsona di la tsa etsa tsuonyana
wa bala tse ding di robetse ya ba di mamelletse monate le mofuthu wa diphio tsa diphallelo ya ba di ntlafatse ka tsela efe kapa efe ho fihlela dinaha tse ding ke ho bolella mmuya ka ya kgabane kore gona tsena re bua le wena dinaha tse ding di etsa di-budget tsa tsona di kenyeleditse le diphallelo mme taba ena e fetohile borero le ha di batla hore di etse dintlafatso tsa tsona di ntseng di kopa ho bafani hore ba di thuse hore di etse diphallo tsa tsona bona di-budgeteng tsa tsona ho tla etswa mabaka a mang a ke sa batleng ho ke bua ka ona tsatsing la kajeno empa ha e le ho thusa setjhaba ho tla montso tshepiswa setjhaba diphallelo mme ke medidietsane e tshabehang ha diphallelo di le teng le batho ba teng ba hlahang e se bile le banna mohlomong ba lemo tsena tsa ka kapa tsa ka tlasenyana ho nna bao ba dumelang hore diphallelo ka ke tokelo tsa bona hore le mmuso wa bo bona o tlameha ho fa diphallelo mme mmuso wa bona o dumela hore naha tsane tsa bafani le tsona di tlameha di fana ka diphallelo mme ya kgabane boemo bona ke boemo bo William ba qaleha nakong ena e ke buang ka yona ke nako yona ena ya dilemo tseno tsa 1900 moo ditokelo di lang tsa phahamiswa haholo tsa batho democracy ileng ya phatlalatswa haholo ya tutiswa le dinaheng tsena kaofela tse ntse di lokoloha bokoloning ditokelo di la tsa tutiswa tsa motho ka bomong le batho le ditjhaba ka ho fapakana tsa tutisa ditokelo tsa ngwana tsa tutisa ditokelo tsa diphoofolo ditokelo tsa batho ho iphetola ba banna ho fetoha basadi le ba basadi ho fetoha banna ha ke bue ka ho fetoha ha o iketsa basadi ke bua ka hore mosadi a fumana hore a ka nyalana le mosadi e mong le monna a ka nyalana monna e mong tokelo tsena tsa ba tsa tswela pele tsa ba tsa fihla moo basadi ba ikutlwang ka karaba batla ho ba banna ba thuswa ka ditjhelete ke mebuso ya bo bona kapa ke bafani hore ba ka fetoha se ntse ba batlang ba sona le banna ba ikutlwang ba batla ho fetoha basadi ba ka etsa jwalo ke ditokelo mme tokelo tsena di la tsa tutiswa di ntse di le teng le hona jwalo ditokelo di la tsa bua le tsa lefatshe hore lefatshe le lona ka bolona le na le tokelo ya lona ya hore le tlameha hore le phele le bolokehe le skandala sengwa ka pollution ka mefuta e fapakaneng kapa ka dintho tse ntseng ngata tse senyang lefatshe moya kgabane nakong yona ena ke nakong eo lefatshe le ileng la tswela pele haholo ka dintlafatso tsa ntho eo e seng e bitswa technology yona jwale ka mefuta ya yona computer ya kena hohle ya ruta hohle ya ba ka tlung ya ba ka ofising ya ba koloing ya ba ka letsohong ya ba fonong kore ya ba hohle mona e se le computer mme lefatshe ka nako ena le monala le le monateng le le kgotsong dintho e ka di tsamaya monate so le nna hape moya kgabane ke o tlisa lefatsheng la ntho e bitswang 21st century e le nako yona ena ya di 200 kapa ya dilemo tseo ka reng ke di 2000 ke tjhobana ka nako ena hula ha fihla dintho tseo o bona hore kgotso ena ene se le teng lefatsheng dinaha tsa Europe kapa tsa bophirimela ne se di boreha ke yona khutso ena ne se di bona lefatshe e ka kare le ya bora mme na makgetlo a mangata o no fona hore jwale di kena ho tloha e tjhe ikadile ka mane ka 20th century tabena ya hore o bona se tse kena dinaheng tse ngata tseo di sa dumellane le tsona kapa tse hanang ho ditlatsetsa mane UN di tlera babusi ba tsona hore ka polelo ya hore ha bana democracy mme ba naha tse di qhalwa tsamaisong ya tsona ya puso nakong yona ena e re leng ho yona le pele ho ka hauwa ho le haholo haufinyane mona dilengwaneng tse ka nnang tsa bahlano tse fitileng hwa qhoma lefu la sewa mona la setlabotjha le bitswang covid ena ho fihleng ha yona moya kgabane ile a etsa hore ho etsale ntho e makatsang
ditokelo tsa ntse ke bileng ka tsona tse tlamisitsweng ho tloha UN le dinaheng le democracy kaofela tsona re la ra qala ho bona ha di kgaoha jwalo ka tepo kapa ka thapo ya tepo ka baka la COVID e neng e hela batho ka bongata ditokelo tsa motho ka bomong di la tsa fihla moo dinaha di hatellang molemong wa ditokelo tsa naha ka nako yona ya COVID dintho tseo ka di bitsang di-policy tsa dinaha di la tsa sebetswa jwalo ka ke melao e hlang parlamenteng mme ka nako eno motho e mong le mong o na mamela hobane e mong le mong o sa batle ho shwa ke ha COVID ka la theoha batho ba qaleng hore ba rore ba bontshe hore e ka re ka nnete melao ene ntse fosahetse ntho tse di entswe ka tsela e ka thoko fela ka nako e neng e duma moyeng mona e ne bile e utlwala ka yankga wa tsaba COVID ka nako ene e utlwala ka re bile o ka e tshwara le o e tshwara ha o no tsamaya o ya lebenkeleng o no tsamaya o sa sela o bona ka re tla tloa e phopholetsa ka nako eno no sena motho ya hanana le molao bohle kaofela ne re utlwa gore molao ena e ka re le ba e kang ha re tsamaya hantle fela e ka re e molemong wa rona baeso ke nako yona ena eo dinaha tse ngata tsona tse ntse buang ka tsona tsa Europe di la ntsa iphumana taba ya democracy eo di ntseng di bua ka yona di la tsa fana hore ha di sa batla go e latelwa ka tsela e phethahetseng ke batla go bolella hore ke nako yona ena eo dinaha tsa bophirimela di la ntsa kgetha babusi bao ba neng ba le maphemphe ba neng ba bonahala hore ehlile ka re ba na le mathata ho tloha ho ntso ho voutwa wa makala ha dinaha tseo di ba kgetha ba ntse ba le jwalo mme taba ena e bona etse le lekhubu le ile la otla Europe ya ska la fella Europe fela la otla la ba la fihla Asia ntumela go jwetsa bila la otla la ba la fihla Africa ke nako tseo banna ba ka bo Macron ba ile ba kgetha bo Boris ba ile ba kgetha nako ntse ka bo Trump ba ile ba kgetha bo Maduro bo Putin ba ile ba kgetha ntumela ke re la Africa mona ke dinako tseo batho ba ka bo Zuma ba ile ba kgethwa le ka go Lesotho mona ya ba go kgethwa bo Ndade Thomo ke nako eo batho ba ho no kgethuwa batho bao di story tsene di tsamaya le bona o no dumela ha hona motho ya ka kgethang batho ba mfuta ona o ha ke politiki ke ipuela nalane ya lefatshe ke ba bisa le bebele jwale ke re wa bona go lefatshe ka le fihla mo le kgathetseng ntho tsena tseo di ntse le dumela ka tsona ho na le ka mo e ka ntsetile ke tsona ntumela ka plenyana ke e montlo e tshang ho fihla selemong sa 2025 monna ka lebitso ho thwe ke Donald ka fane ho thwe ke Trump ebile ka rona lebitso le leng dipakaneng moo a fihla ha so qete le kgwedi tse seng kae a le puso a busa naha ya America ngwana o di tshintshile dumellana le nna ngwana o di tshintshile Trump ha kena o fihla a hanana le melao a hanana le ditumellano tsohle tse America e di ngotseng a di hlakola ho tloha ka tse dumellanang le taba ya tshireletso ya lefatshe a di hlakola ho tloha tseo ka hare ho America ho dumellaneng hore basadi ba ka nyalana le banna o fihla a di hlakola ho tloha ka tseo kaofela tsona tseo batho ba neng ba di entse mono tseo a sa dumellane tsona o di hlakola a bile a sa re o mametse democracy ya mang kapa mang o di hlakola hobane ha ena sa kgodisehe ke tsona wa di hlakola le melao yohle kaofela e amanang le taba tsa diphallelo o ihlakotse diphallelo tsohle kaofela tseneng di ntse di ya dinaheng tsena tse ding kaofela tseo ho nong ke la ka hlalosa bona diphallelo ne di reretsweng ho tsona Trump o ihlakotse a bontsha fela hore ha ho hlokahale naha engwe le engwe e tlameha ipone yena o sebetsana le taba tse bohlokwa tsa naha ya hao ntumela ke be ke bontshe mona hore hantle monna enwa yo thweng ke Trump o bona hore ka go sebetsa ka molao o ha re bua ka puo ya Setaung o ka reng fela no pay no gain haeba naha ya eso ya America e sa fumane molemo ha hona lebaka la hore le nna o fumane molemo ho nna ke monna eo boteng ba hae re boneng batho ba nkwa ka dikgethi le diketekete ba tlatsa dibese ba mamangwa ka difofane ba ntshwa ka rona ha America ha o thwe
ba fumane ba sena ditokelo tsa naha eno. Ke motho eo a hahileng lerako a bileng a tswela pele ha lerako pakeng tsa Mexico le America hobane a re tokelo tsa America di tlameha di bolokwe. Ntumelle ke hlalose hore nakong yana ena ke nakong eo monna enwa o thweng ke Trump a dumellanang le batho bohle kaofela ba hanana le matswantle dinaheng tsa bo bona hore matswantle kaofela ha ona a ka hlokofatswa ka leleko a ka busetswa ha bona ho sa tsotelle gona mo ba tswang teng ho etsahetse jwang ho bile ho sa tsotelle gona hana dinaha tsa Europe di entseng dinaheng tseno hore di tswele pele futsanela. Ntumelle ke o hlalositse hore Trump ke monna eo a sa tswafeng ho bua maikutlo a hae ho sa tsotelle gona ka a tsheha kapa o ka rata. O se ke monna ya seng a buile hore e ka re Canada e tlameha e be e nngwe di ditereke tsa yona tsa America. Ke monna a sa bontshitse hore re bona ka kare Iceland mane ke na le thahasello teng le Greenland ke na le thahasello teng nka etsa ho hong naha eno ke tlameha ke nke le entseng e re Greenland ke ya yona e utlwisa hore ra e hloka. Ntumelle ke hla ke hlalosa hore ke monna yo itseng ha kena a hlare dinaha tsohle tse ntse re na ditumelano tsa kgwebisano tsona re tla hwebisana le tsona ha le rona re bona melemo ho tsona. Ho tloha mono re ba kgafisa thepa ya bona e kena mona re tlo e kgafisa hore ha ile mona ha e sentja betshwe. Ke monna eo jwalo ka se ke tlhatse diphallelo tse tlang dinaheng tsena tse ding kaofela mo le Afrika a di kgaotseng. Monna enwa eo thweng ke Trump ke monna eo tsamaisong ya hae mo ya Kgabane a entseng diphetho tse makatsang a sa botse motho. Ke monna eo ntweng e ntseng e tswana e lwana pakeng tsa Israel le Palestina a seng a bontshitse hore Palestina e hlile ha e lokele be ke naha. Ke monna eo pakeng tsa Russia mo ntsong ho lwana le Ukraine a seng a bontshitse hore Ukraine haeba e batla ho sireletswa e tlameha e patale protection fee. Kore dintho tsa di etsang ke dintho tse o ka reng di etswa ke badisana le hona naheng mane ba bompudi bo makatsang. Mamele mo ke leng teng dinaha tseo o dumelang hore di tla tlameha hore di ithibe America mohlomong tseo ka reng di kgolo jwalo ka yena di matla jwalo ka yena tsa Europe di thutse ha ona motho a buang. Melao eo a etsang dipuo tsa di buang le diketso tsa di etsang ha ona motho ya di thibang. Ke ne ke fala ngwana di tjhintjhile mo ya Kgabane. Taba ena ha ke nke hore America e ka ba ke nako eo e se tlo etsa melao ena eo bebele bileng ka yona, empa ke batla ho bontsha gona ho bobebe ha kae democracy ntse le teng hore melao e tjhentjhe. Ho bobebe ha kae ditokelo di le teng hore ebe musi ya tlang ka matla a hae o tla di hatella ebe ha ona motho a mo thibang. Dumela ke be ke bontsha hore yona America eo lefatshe mona hona dinaha tse tsejwang ka bohati le bo tshabehang le bobolai bo tshabehang mo e sa reng letho hobane e thola molemo. No pay no gain. Ka mantswe a mang ha yona e fumana molemo mono ha ena bothata le ha o ka batho e bolae ha kae ke mohalaledi. Ha ona letho leo America e kgathatsang ka lona ka naha e kang ya bo India ka batho ba entseng e ba hlorisa mono ba hanana le tumelo ya yona. Ke batla hore ke re mona mo ya Kgabane bo profeta ba bebele bo tla phethela ha bobebe ho feta ka mokgwa ka nahanang. Monna ka nyenwa Trump o mpha setshwantsho sa hore na bo tla phethela bo jwang. COVID e mphile setshwantsho sa hore bo tla phethela bo ya kae. Taba tsa ka tsa tsatsing lena ke ne ke batla hore ke re fela ha ngwana a di tjhentjha tseba hore ho bobebe hore boprofeta ba bebele bo tla phethala ha bobe ya kae. Temana bebele mane itse ho rona sebata sena se tla fana ka matla le phefumoloho setshwantshong sa sebata hore bohle ba tla ba se mamele mme ba se khumamele ba se etsetse setshwantsho. Ngwana se ratang ka polelo ena ya ka dinena ngwana o di fetotse ke polelo
e tlang ho wena ho phaphame. Haeba o mamela polelo ena o kile ka wa tseba ka lentswe la Modimo fela o no bona ka kara Modimo a dieha, Jesu o dia ho tla, ke nako ya ho phaphama. Nako tsa ho fetoha ha boprofeta le ho etsala le ho phethala ha tsona ha bona di ka etsala ka pele ho feta ka mokgwa o ka nahanang ka teng. Ka hona tsoha borokong mono mo teng, phahama mono mo teng, ema ka maoto, batlana le Morena Jesu Kriste mono mo teng, ema ka maoto, fetoha ha ba ditaba tsena o ntse o nahana hore di keke tsa etsahala, wena ha o kgolwe boprofeta, fetoha hobane bo tla phethahala, mme re bona matshwao a bona bo ka phethahala ho le hakae. Ke rata hore ke tle ke etse thapelo le wena ngwaneso ya ratehang, Ntate Modimo a tla ho hlohonolofatsa haholo, ho tsosolosa letswalo, haholo ho etsa hore le mo ebang o no so o robetse teng o tlo phaphame, haholo ho etsa hore le mo e kabang ditaba tsa bophelo ba Bebele o no so di nketse fatshe teng, o phaphame o le mo hore Modimo o ntse le Modimo a tiileng. Boprofeta jwalo ka ha Morena Jesu Kriste a ile a re Jota le ha ile le nngwe ke a feta ya boprofeta bo a bo boletseng. Taba tsena tseo di hlambukeng ya tshenolo tseo re hopola hore ho thwe ke tshenolo ya Jesu Kriste di keke tsa feta, ho kampa ha feta lefatshe. Ke batla ho rapela le wena ho tsosolosa, ke batla ho rapela le wena hore kaofela ha rona re phahame, re lebelle Morena Jesu, re phelele Modimo nakong yona ene re leng ho yona. Ke kopa hore re etse thapelo. Modimo ya halallang, re a leboha hore ebe o ratile hakana, o ratile ntate hobane o itse ditaba tseo ke le bolelletse tsona pele di etsahala ke ske la hleha, ke ske la makala. Ditaba tsena re file tsona ntate hore re tla tseba ka tsona boprofeteng le pele di etsahala. Morena wa rona hallang, re bona hore na ho ka etsahala ha bobebe ha kakang hore melao e hatellang bana ba hao, e fetolang tsamaiso ya ntho tse bitswang democracy ka tsela ka pele ha kae. Mme ka hona ntate re tla ho wena tjena, re rapela go Modimo wa rona, re tsose matswalo a rona, re tsose ho phelela, re tsose ntate ho tsamaya thatong ya hao re le bana ba hao, re tsose hape ntate le ba bang ba ho ditaba tsena re ntse re di nkela fatshe, re lemohe hore e tla tjhaya pele re nahana re tjhaile, mme re tla sala ka ntle. Modimo e ba le mohi le mmamedi ofe kapa ofe ya tla kopana le polelo tsena hore ka lebitso la Jesu Kriste a ska ba a sala ntse a tshwana a sa fetoha. Mme ditaba tsena tse re bileng ka tsona tseo mohlomong ntate di na le taba tse ngata tsa tsona tse re sa di amang, Modimo a tla tlale lenyora la hore a batlane le taba tseo, mme a tla di utlwisisa. Re a leba Modimo, re a leboha ka mohau wa hao, lebitso la hao ke le tlotliswa ka Kriste Morena, amen. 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 Hey, e be ka ke o lebetse Ntate Kgatledi hore na o tlo re kenya sekolo ha kae. He o re kentse sekolo, he re ithutile moholo wa rona ka hora ena fela ena, we are much wiser than we were ha re qala mona, mme re a leboha moholo wa rona ka nako ena le ditaba tse monate tsena. Ho ba kwa Modimo ntate, Ka nnete ruri mohi e motle, ke tshepa hore le wena o kene sekolo haholo, ebile ke nahana ehlile mohlomong Ntate Kgatledi hoja o na tlile le di-certificate, ebe o santse a re hlaba di-certificate bonyane tsa Prophecy 101 hobane class yona ya pele yona re e qetile mme re a leboha, re leboha mohau wa morena ka nnete ka thuto e matleno. Mohi e motle ha se a re kwaletse ka thapelo tjena, o se a re tlisitse qetellong ya thuto ya rona ka nako ena. Ntumelle mohi ke o lebohe ka nako ena e o pileng yona hore ko o tlo ba le rona, o tlo ithuta, o tlo kena sekolo sa ditaba tsena tsa Morena Modimo, hoba kaofela re ipitsa Bible students, baithuti ba ditaba tsa Morena Modimo tse ka Bebeleng. Mme tsatsing lena ehlile re e bone e etsahala e le ka nnete letsatsing lena. E re ke fete ho wena mohi, ke lebohe wena Ntate Kgatledi ha o ntso o ipha nako ya hore o tlo re arolela bohobe ba letsatsi, o tlo re rapela le rona, o tlo re ruta. E se ka Morena Modimo a ka o hlolofatsa le lelapa la hao, moholo wa rona. E re ke fete
Eya ntate, re ke fete ke lebohe bana ba emeng ka mora ka mona bao ke sebetsang le bona, ke ntate Moribeli Thapa, ke ntate Sehiso Mokuditi, ke mme Mamojela Selebalo kgaitsedi ya rona ya Bakwena, ya reng ho wena ho fihlela re teana nako e tlang ka tsela e tshwanang ka nako e tshwanang. Ke wa hao ka mehla, ke thapelwa le tete, ke le tete la mohale, ke mohale wa mokgatjhane, ke mokgatjhane wa pete, ke pete wa motlwana, ya reng ho wena ho fihlela re teana nako e tlang e tshweu kgotso.